Ncwadi kwabaseKorinte bokuqala chapter number 1 verse number 18. Isihloko ndaba amandla omnqamlezo verse 18. Amandla omnqamlezo. Kuba ilizwi lomnqamlezo libubudenge okunene kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Thina okanye mna lo usindiswayo lingamandla kaThixo, ilizwi lomnqamlezo. Lo mzwi lomnqamlezo kuJesu nje phaka ulilizwi lasemnqamlezo. Abethelela ulizwi emnqamlezweni. Lapha nje sizochitha le weekend apha kwabathabalalayo sizizidele ibubudenge lento siyenzayo, ingathi sidinga into yokwenza. Engazelekile ke usithi family ikuhlanganise ndaweni nye ngoba ayiyazi lo duke engcini uzanayo. Ifamily ayizohamba ifamily ngamasiko engawaziyo, ezawuhamba ngala iwaziyo. Kodwa wena mntu usindisiweyo fanele uba ume uthi ifamily phetha uthi ndiyema nothi entsindisweni yami. Sifundisa loo nto bayitsindiswe yamelo. iBhayibhile ithi amagwala akangena ezulwini, so afuna ungena izulu uba uligwala. Uzawundibela ukuthi hayi bhuti omncinci, hayi mntaka bhuti, hayi mntaka sisi, hayi nomdi, akwenziwa kanjalo. Yo! Kodwa usindisiwe. Nemali yakho funeka isindiswe. Ingahambi iqokelelwa xa kuthiwa uzawubakho umcimbi efemelini, uhambe iqokelelwa nemali yakho kuyonikelwa ngazinyanyeni. Uzawumane usithi imali iphume ezandleni. Izawuthi ingaphuma ezandleni uyinika amathamba afileyo kudala, abantu abangasekhoyo. Naba bathi kwaloo mali abayazi kwaloo nto, ithi iBhayibhile. Funda le ndawo ndithethayo bazoyazi abantu bathanda amangcwaba abagqithi. Umntu xa ezawupeya seyiqala abheke engcwabeni. Umntu xa ezawupeya seyiqala abheke engcwabeni. Libubudenge izwi likaThixo. Xa kuthethwa ngamangcwaba into yoba amangcwaba ayalahlwa. Fika libubudenge kanjalo kwabathabalala, kodwa thina basindiswayo lingamandla ngoba thina sashiya amangcwaba. Asiphili ngengcwaba, siphila ngomnqamlezo, siphila ngezwi. Andibikwa nahlaba ngisoze ngibone ngihayi soze thini ngoba ndimhle kanjani. Ngizofana ungathi bandiyapeya, ngifresh ngathi ndangipeyi. Ngathi uyayidoda le mali, hayi andingandipeyi imbombozi, ngandipeyi imali yobudala. Nini abantu abapeyi imbombozi ngaqhinga kodwa ndisinsile. Ndandiwazive khona lezo mbombozi. Jesus. Abazi noma Ncwadi yeNtshumayelo chapter 9 verse number 5. Uthi verse number 5. Kaloku bona abaphilayo bayazi ukuba baseza kufa. Nawe njengohleli kweso situlo kuso uyayazi ngizofa. Yile nto nzima ongathiwa ihlaba sawusuthi iya kwamafuya. Kodwa ntonto bazobalekela kwaDr. Mafuya, bazobalekela kwixhwele elingapha kuqendana. Ubale uthi balekele nakwamhlabe, yonke ndabuka into yakwamhlabe yalinga nebhanga phahlana ku-cutting edge. Balekele bangapha kwamhlabe yolingana yothatha amadimoni phaa. Umane uthatha nothimoloshi. Umbula izinto ezingaziwayo. Umane usithi ngabantu abadala, ayingobantu abadala ngamadimoni. Uzawutsho wena uthi singithi njalo ukuthi abantu bakwawena ngamadimoni.
lilitho izwi. Siphethe siphila, asiphili ngenye into thina siphila ngesi. Ilizwe libubudenge kwabatshabalalayo. Sibona ukuthi baningamandla kaThixo. Baphilayo bayazi babazofa. Kambe ke bona abafileyo abazinto abazi kwanto ababhubhileyo, abasajonganga mvuzo, futhi ke sebelityelwe, uthando ndawonye nentiyo yabo, abasakuthiyanga kunye neminqweno abasenayo neminqweno, kukonke nje kwafa kunye nabo konke loo nto leyo ithethayo wena uyicingayo yafa nabo. Abasoze babuye babe nanxaxheba kwizinto ezenzeka phansi kwelanga, kwizinto ezenzekayo apha phantsi kwelanga. soze baphinde babe nanxaxheba. Umuntu onenxaxheba phansi kwelanga ndim nawe. Bona bafile abasenayo inxaxheba, okanye banasabelo ne. Yes, each generation eating nxaxheba, so ayinxaxheba i-understand. Kabafile yabo basaye sithi uPaul sithi libuthengekiso kwabatshabalalayo. That's why uprofeta kwathe beningibaphaqa ukhonza izinyayo uphinde uzokhonza uThixo. Asihambe zombili uthi uThixo ungabi naThixo abambi ngaphandle kwami, uthi nqule mna ndodwa, akanquli kwanazinto ezininji, nqulwa nje yedwa uThixo, akaqhutshwa, akathitshaniswa nenye into, akubekwa nye into eca kwakhe phinde kubekwa nye into. IBhayibhile ithi amafilisti akade akayilinga loo nto leyo, ayikhiphi ijele, ayifike ayifake enkambini. Kwasawuda khona abanqulayo apho beqengelekile, ngoba kamelani nesithixo uNkulunkulu. Isithixo siphila apho kuphila khona uThixo, apho kuhlala khona uThixo. Asayinempundule engangena yathi niyomntu osindisiwe, kodwa impundule yangena mntu okhonza izinyanya. Bathi bagqiba kwenzeka kusitshini kunebesitsha imishwamo, bathi bagqiba utya imishwamo, bona bajike babaleke baphika amagqirhani kwaba batshiwa zihayi-hayi. Thank you, Jesus. Jesu namhlanje funda libubudenge kwabatshabalalayo, kodwa ke kwabasindiswayo thina aba lingamandla kaThixo. Verse 19, kuba kubhaliwe kwathiwa, ndiyakubutshabalalisa ubulumko bezilumko, ingqondo yeengqondi nditshitshise. Yakho ayibona le ndaba ayifuna ukungqama yona. Nami ndiyathi ngiyamcela uNkulunkulu nganike ngingangqami, ngaqala ndachukumisa amangcwaba. Yabona kukhona ukungaqhuma kubusi kungaqhuma kubasi. Semnqolezweni kaloku apha inhlabo zikhona. Verse 19, kuba kubhaliwe kwathiwa, ndiyakubutshabalalisa ubulumko bezilumko. Ndiyabutshabalalisa ubulumko
Clement class ngiyokuchabalalisa ubulumko bezilumko. Kalowo ngiyokuchabalalisa ubulumko bezilumko. Phela uqhubeka ufunde. Ingqondo yengqondi ndiyichabalalisa. Ingqondo yengqondi ndiyichabalalisa. Kunabantu abalumkileyo kulo mhlaba. Kunabantu abazingqondi kulo mhlaba. Kodwa wena xa ungaba uhlelwe lizwi, ungenwa lizwi, ubulumko uyabubona ukuthi kwakunakutshabalele. Ebungqondi butshabalele. Qhubeka ufunde ntombazana. Verse 20. Siphina ke isilumko. Xa kunjalo zonke zitshabalele, siphi isilumko? Uphina ke umbhali. Uphina ke umphiki weliphakade. Uthixo akabenzanga baba bubudenge na ubulumko belihlabathi. Uthixo akabenzanga bali bubudenge ubulumko belihlabathi. Uthixo ubulumko belihlabathi akabenzanga baba bubudenge. Ubenze baba bubudenge. Funda 21. Ekubeni ke kuthe ebulumkweni bukaThixo ihlabathi alamazi uThixo ngobulumko balo. Ihlabathi alimazi uThixo ngobulumko balo ihlabathi. Kwakholeka kuThixo ukusindisa abo bakholwayo. Kukholeke kuye uThixo ukusindisa abo bakholwayo ngabo ubudenge. Ngabo ubudenge bokuvakalisa indaba ezilungileyo. 22. Kusindiswe thina bakholwayo ngobudenge bokuvakalisa indaba ezilungileyo. Ubudenge ehlabathini, ubulumko kuThixo. Ngamanye amagama thina sinabulumko bukaThixo, asinabo ubulumko belihlabathi. That's why sithi siphila kwelihlabathi njena singaphile ngendlela eliphila ngalo ihlabathi, ngoba thina sikhutshiwe kulo ihlabathi. Saphuma ehlabathini. Uyamngungudakisa uThixo xa ngaba uthi usakhonzwane ube usezintweni zehlabathi. Yahamba ndawena ivesi. Buphi ubulumko bukaThixo empilweni yakho? Ekubeni ke amaYuda ecela umqondiso. AmaYuda ecela umqondiso. AmaGrike efuna ubulumko. Afuna ubulumko. Thina okwethu sivakalisa uKristu. Sivakalisa uKristu. Ebethelelwe emnqamlezweni. Isikhubeliso ke eso kumaYuda. Ubudenge kumaGrike. Ke kwabo babiziweyo amaYuda kwanamaGrike sivakalisa uKristu ongamandla kaThixo nobulumko bukaThixo. 25. Uyabona ke ngiyakwazi unengqondo ende kakhulu njengohlelo kwesositulo. Uzawuthi xa kuthathwa ngamaGrike namaJuda uthi mina ndingumXhosa. Ngoba kaloku wena i-church history igcwele apha entloko nehistory yehlabathi uyihlohla nasesikolweni uyihlohle nasecourt. Bathi kwakuna kuzovela into kokuba xa ngabe ucinga ngolo hlobo wena usaphethe ubulumko behlabathi wabo bubudenge kuThixo.
namhlanje sivakalisa ubulumko bukaThixo abuqhubekiso kumaJuda nakumaGrike. Bathi kuthi ingamandla kaThixo siphethe ubulumko bukaThixo. Hayibo ubulumko, hayibo ubulumko. Wathi bafaka account on YouTube unobulumko. Hayibo nami ndinayo wifi angithelele. Yabo ngiyamjonga la YouTube ngiyazibona into ni-tech crazy izuzo khona YouTube. Ngiyayitshala yasebusuku kanti phela lokuthiwa ngawuthandaza. Idatha yasebusuku othiwa no password ngiyandijonge ba. Ikodwa Thixo nanzi ezintwana zizicrazy zizo. Yadatha ngathi andingxanga yama ndiphaphi. Wathi mafama le nto nayo andikazuzwa nayo ngenxa ubona uba ndimazo otherwise no because no. Dithathu dithathu dathu wangami le ingxaki yam ndino YouTube from heaven, not to YouTube lewe Shabbat, not to a phone. Diphethe ubulumko bezulu. Ndikucofa ngata noba ndikucofa ndikuthi ndikugugulisha. Ndikuthini ndiyakugugulisha. Ndimgugulishe ndibona yo phethe ubulumko behlabathi uyacikoza. Uliciko. Bible maswalungelena amaciko. Endikanga babonayo umoya ngcwele awunawufuma awunawulanda stand iciko futhi awunabalimi ilungu lehlabathi. Incwadi yezenzo chapter incwadi yezenzo chapter ba apho kakhona Apollo wayeliciko. Chapter 8 funda. Kwakuna ibandla funeka liyakucikoza ibandla liyakuhamba ngobulumko behlabathi. Ibandla funeka lihambe ngobulumko bukaThixo noba kuvela ntoni funeka uthixwa ngobulumko bukaThixo. Noba kuvela i-challenge uthi wena gcina ngobulumko bukaThixo. Noba uthi unyana yakho ufuna usila, noba uthi intombi yakho ifuna usila, noba uthi udadewenu ufuna usila, ukwenzela ungakhuleki uthi nandi ngeni ubulumko benu. Ndiphumile mna apho ngoba xa ngaba wena usisiwe usisidalwa esitsha. Into endala yayizolo idlulile kuwe uphila impilo entsha. Awuphila impilo endala. Ukuba ubani ukuKristu yo ndiyawafuna lamavesi. Uza nawe kabuhle, uza nawe kabuhle, uza nawe kabuhle. Ngawungene kwesi sikolo salapha enkonzweni ngokungangeni kwesiyasazi sakwa-education. Ngena kwesi salapha enkonzweni siyafana na ungangeni kwela high school yakho okanye ungene kula university yakho. Ungene kulena yelapha enkonzweni ngoku awumamele lelapha enkonzweni ngoku ungimamele ngokomoya ngoku because bangabe undimamela ngobulumko behlabathi. Engqondo yakho le ufumene abazali bakho okanye kwi-university ubukufunda kuyo uzawuphunta but ngoku uba ungena emoyeni ithi ingqondo yam mamela umoya, mamela umoya, ingqondo yam mamela umoya. Ndlebe zami iva umoya, ndlebe zami iva uthatha komoya. Lixesha loba umamele ngoba uzolahleka kulo mhlaba. Baninzi abalahlekisi, baninzi abalahlekisi namhlanje abalahlekisi nabo bakotisi. Wabasekorinte chapter 5 verse number 16. Ubomi obutsha kuKristu. Ubomi obutsha kuKristu ngoba xa unokuKristu unobomi obutsha. Lanto noba utsi bangefestile okanye noba urorisha ibhrukhwe usithi awuntobazi awenza njalo wena, urorisha isikete uthi awenza njalo wena. Noba mhlawumbi okanye umama akho uthi uyayithetha na unyusa impumlo xa kunoYesu ziyakhupha ezo zinto. Sinyuselwa impumlo akumntana onyusa impumlo. Umntana onyuselwa
impumulo ka ethethe umzali wakhe awusindiswanga mntwana wami xa unyusa impumulo angithi nani bazalwane bomama zelithi abantwana xa benyusa impumulo nithi hayi mntwana kutheni ngathi unyusa impumulo nje ukacabuza umgada umjikeleze ngomgada awuzumqeqeshisa ngomoya ingcwele khona umoya ingcwele uqeqeshayo funda sisi. Verse number 16. Ngoko ke thina susela kweli xesha. Yes. Ususela kweli xesha asisazi namnye ngokwenyama. Nokuba ke besimazi uKristu ngokwenyama. Kungoku asisamazi ngokwenyama. Verse 17. Yes. Ngoko ke ukuba ubani ukuKristu hayibo noba besimazi uKristu ngokwantoni ngokwenyama andithi nalapha phandle uyaziwa uJesu andinamaGrike namaJuda abemazi uJesu no Apolo umfundisile uJesu emfundisa ngokwenyama funda ke buthi. Ngoko ke ukuba ubani ukuKristu usisidalwa esitsha izinto ezindala zidlule bonani ke zisuke zabantsha izinto zonke zakhe. Uthini ndikhoyo le ndaba? Verse 17. Akuba umuntu emanywe noKristu kuba yindalo entsha. Ukuba umuntu umanywe noKristu kuba yindalo entsha. Isimo esidala yinto yezolo. Isimo esidala yinto edlulileyo ebalelwa kwizinto zebesenzeka izolo. Sekuqaleke isimo esitsha. Kuqaleke into entsha. The moment usamkela uYesu afika uJesu ayihazule ngezwi lakhe elibukhali inhliziyo yakho ziyalahleka zonke izinto ubukade uzenza. Itsho le ntombazana xa fika uYesu equlweni ithi khawundipha amanzi ithi yona ayasiphuzisani. Haleluya. Kodwa into endiyithandayo kwincoko yakhe noJesu ngoba uJesu xa efikile emntwini ufika atshintsha izinto yakushintsha yaguquka yawulahla uphanda ukulahla kwelo phanda yalahla izinto yalahla namadoda yawalahla yawashiya yayinto yayizolo unjalo uYesu iba into yayizolo xa ethamanywa naye wangena apha ngaphakathi abesisidalo esitsha ubesisidalo esitsha yala xesha ndisaphangela eRhawutini xa ndizobheka eRhawutini ndandisiya kwingxowa kaDlongwane ndinogqiba ndiphume ndiye kutata wokutamkhulu wam ndinogqiba ndiphume ndiye kwelikatata ndibaxelele ndithi ndiyahamba ingxaki yam ndandinobulumko behlabathi ndicinga into yobafana bayeva kodwa beva. Ngofuma bayeva kodwa bayeva beva. Ngo-1984 ndathatha umhlaba ndawugalela ebhekileni ndandoqibana ebusuku sozuzenze izinto emini sozuzenze emini zozenze ebusuku ndathatha umhlaba ndawugalela ebhekileni wamangcwaba ndandoqibana ndahlamba kwentlako engcwaba katamkhulu phezu entloko katamkhulu ndahlamba ndayigala yamabhrutsu ndagalela ibhekile yonke ndahamba ndabheka eRhawutini xa ndifika eRhawutini sandiphela iveki ndalimala emsebenzini ndophuka umqolo. 1984 fika kwami ndalimala ekuseni ngo-7 ndawuqabuka ngo-1 iinesi sezime phezu kwam. Uthi wayapha nami kwi-ambulance uthi ndandihambe ndisithi nindisaphi ndandibona bangabonwayo. Uyayenza loo nto uSathane umntu abona into ezingabonwayo. Uyayenza loo nto uSathane umntu abona into ezingabonwayo. Unabangela ngelo xesha ndandisenza ezo zinto ndandisahamba ngobulumko behlabathi likubudenge ilizwi likaThixo empilweni yam. Kodwa mhlandamkela uYesu wangena enhliziyweni yami ndawalahla amangcwaba ndathi uyaqhoka Sathana noba igwirha lisuka phansi kwamanzi noba suka ehlathini akuwadani yapitshwala upermane noba kwaliphila. Haleluya. Amhlanje sabona into engabonwayo bona amazulu
ngibona amazulu, ngibona amazulu, ngibona amazulu. Ngibona. Hayi ngathanda nangana seni umculo. Kini. Ninefoni ezinemiculo kangakana. Ngibona amazulu, ngibona amazulu. Vulekile. Ngibona amazulu, ngibona amazulu. Ngibona amazulu, ngibona amazulu. Uthakathwa uthini kanthakathwa ndihlabe ngomhlaba wamangcolo kodwa ngisabe ngiphinde ngithakatheke mhla ngabona amazulu sabe ngiphinde ngithakatheke izinto zathintsha empilweni yami ayisenamali yami ukuthi ayiphume ezandleni senamali yami into ayitshoyo inkumbi edlale ngoba mna ndaphuma emicimbini yasekhaya nawe andithi phuma kodwa uzawuphuma uba ngaba ulibonile amandlelise ilizwi inhlobo inhliziyo kaNkulunkulu kayibona umzalwane ephindele ebulumkweni behlabathi kodwa unikwa ubulumko bukaThixo into enkulu kangaka into enkulu kangaka hayi bazalwane anangxaki mna computer zaSathane ndiyakwazi uziheka ngikunithi ukuheka khakha heke ngegama likaJesu nathi ngokucofa njengabantu be-IT nandikhakha iimpahla zikaSathane ndithi in the name of Jesus phuma anabona abantwana bebekhulula igama likabani apha bebekhulula igama lenkonzo bebekhulula igama likamfundisi bebekhulula igama likaJesu fase khakha iimpahla zikaSathane kuba siphethe ubulumko bukaThixo sazi imfihlo zikaSathane sazi imfihlo zikaThixo ngobulumko uthini lo Ncwadi yeZenzo chapter 18 verse 24. Zenzo 18 verse 24. Ke kaloku wathi umYuda othile ogama lingu-Apolo wathi umYuda othile ogama lingu-Apolo wakwa-Alexandire Jesus ngokuzalwa umfo oliciko umfo olintoni oliciko umfo olintoni oliciko iciko yintoni iciko yintoni ntoni engazomnandi iciko ngesixhosa liciko le andiva umuntu oliciko ngumuntu olandelalisa amagama kakuhle yazi ngamane sizibeka ngolo hlobo uthini mane wetshengeleza iciko umfo oliciko funda wehla waya e-Efese wahla wapheka e-Efese enobunkunkqela ezibhalweni hayibo enobunkunkqela ubunkunkqela yintoni yintoni ubunkunkqela abamisi balapha bazithithi izixhosa enobunkunkqela yintoni ubunkunkqela unolwazi olunzulu ne yes unolwazi olunzulu unobunkunkqela unengqiqo uyinkulabuchopho ezibhalweni uyile bayibhikholile uyingali yasiva isikhosa generation number 2000 are lost verse 25 lowo ke
wayefundiswe ngomlomo indlela yenkosi. Wayefundiswe ngomlomo indlela kaThixo. Indlela kaKristu wayefundiswa ngomlomo. Yes. Waza evutha ngumoya. Wathetha wafundisa ngokucokisekileyo. Uyazi iciko. Ungathi bangaba awunayo umoya oyingcwele lingakubhida ngoba nalo linomoya oyingqiqo yehlabathi. Umoya wabulahlekisa. Iciko ke linjalo. Futhi bangaba unamoya oyingcwele. Sibasali waxesha siphila kulo. Kugcwele esivini okanye kwe-social media zonke, kwi-internet kugcwele ngamadoda ashumayelayo. Kodwa bangaba wena awunaye umoya oyingcwele, awuzuliva iciko. Ngoba iciko awunawulibamba ungenayo umoya oyingcwele. Ukuba hayi liciko eli liyacikoza. Funda futhi. Wafundisa ngokucokisekileyo ngomlomo. Izinto ezingayo inkosi. Izinto ezinoYesu. Esazi kakuhle. Ubhaptizo likaYohane lodwa. Esazi ubhaptizo likaJohane lodwa. Yena kanjalo waqala ukuthetha ngokungafihlisiyo. Esazi ubhaptizo likaJohane lodwa. Engalazi ubhaptizo likaKristu. Kodwa linye ubhaptizo alaziyo, ubhaptizo likaJohane. Waza yena ngokunjalo waqala ukuthetha ngokungafihlisiyo. Ezindlwini yesikhulu. Endlini kaThixo. Bathe ke bakumva. Wakhwila noPriscilla. Amadoda azobhaptizo lukaKristu athe akumva emile apha emnyango eva naliciko. Libambile iingqondo zabantu ngobuciko, ngobuchulabuchopho, ngoba indlela kaThixo liyifundisa ngomlomo. Beva bamthabathela kubo, bamtyhilela ngokucokisekileyo ngakumbi indlela kaThixo. Hayibo. Come on class. Awuvanga phaya kuthiwa ufundisiwe ngokucokisekileyo yena wapho. Awuvanga. Ngamanye amagama ke ngoku kungena abantu abagcwaliswe ngumoya oyingcwele. Bayambamba into yokokuba liciko eli. So eli ciko ke ngoku baliyeka lagqiba ukushumayela. Ugqiba kwalo ukushumayela. Baliyeka ugqiba kwalo ukushumayela. Balithatha. Bahamba naye. Bahamba naye eqaleni. Bamthabathela kubo, bamtyhilela ngokucokisekileyo. Hayibo. Ngakumbi ebetyhilela abantu ngokucokisekileyo. Futhi abantu bathatheka bade bathi nguye. Bathi ngoku kungakufika abantu abamodan yena. Ngakumbi kuye. Ngaphezulu. Indlela kaThixo. Hayibo. Bamtyhilela ngakumbi indlela kaThixo. Ke kaloku akubona ukuba angadluli
namhlanje xa ngaba sitshilela abantu ilizwi likaThixo ngenxa yobuxoki obuzwa buqhubekayo kwi-social media, athi umntu kangakangalala ubusuku bonke esithi idatha ka-12 ebukela bonke abaprofethi, athi xa sibaxelela ngabaprofethi sithi nantsi indlela ebalulekile, athange nathi kaphume qhubekile ngoba katholiswanga Moya Ngcwele. Bandla siphila kulo alihambi nayo Moya Ngcwele. That's why it's a belly one. But when I want to approve it, and the other son of Katinko, come on, now you want to. Imagine Frank was a wonder. You prove every properties on that Johanna. Imagine I prove my properties on that Johanna. You can have properties on that crest. Who's that is a fun fool? Una conversation on one one. I could tell you, God, so you're going to look at me. Verse 27. Keke lokhu akubona ukuba angadlula aye kwelaseAkaya, abazalwane babhala bebayala abafundi ukuba bamamkele. Awathi akufika wabanceda kakhulu abakholwayo ngalo ubabalo. Jesus. Kuba wayeyisa wawancamisa ebuhleni abaYuda, ebonakalisa ngazo izibhalo ukuba uYesu lo unguye uKristu. Jesus. Akawe uthe ufike ufunde njalo tata. Wawoyisa. Hayi wawoyisa lo. Wawoyisa. Hayi. Mina ngifuna le ithilanda ithi wafika uAquila noPriscilla bamcacisela ngokucokisekileyo ne ngakumbi. Emveni koko ndifuna ngale ndaba ngokuthi wafika noPaulos wathi nakholwayo nje. Yenye leyo ne iphila lokuleyo nami ngiyifuna nje. Ngiyifuna nayo nje. Verse 19, chapter 90, verse 2. Tongani bazalwane inobangela abazalwane xa befika esikolweni namhlanje ngenxa yexesha labaprofethi bobuxoki, ixesha labaprofethi bobuxoki libangela abantu bangalazi ilizwi likaNkulunkulu, bangawazi amandla elizwi likaNkulunkulu, ngoba abaprofethi bobuxoki babathandazela abantu nangeringi, babathandazela ngokuthwala. Emveni koko umuntu ayathwale komhlaba uyalingana abize igama likaYesu bathi bafama abantu ngoba abantu into abayithanda bathanda uprofethi, abantu into abayithanda bathanda into ezibonakalayo. Siphila kwixesha labaprofethi bobuxoki, kufuneka sokanyelwe ilizwi singakanyelwa zizinto ezibonakalayo, ngoba izinto ezibonakalayo zazizawuba ngento okokubana umntu angayi ezulwini elesithi yena unoYesu. Namhlanje sishumayela kabuhlungu ngoba xa sithetha kuthiwa hayi ufuna njana naye uyaphilisa ngegama likaYesu ngaphaya licikwa lingaphicothwanga. 19 verse 1. Ngeke lokhu kwathi xa uApolo eseKorinte, uPaulo sewatyhutyhila amacala uApolo nowa ikwangula Apolo esatyhutsha sishumayela. Tongani bazalwane kwindawo sifika kuyo sishumayela simisa intente, sibangafika kule ndawo sifika abaprofethi bobuxoki kuthiwa bebehambile apha ngoba bahamba ngesantya. Sofike elalini kungathiwa umprofethi bekwamisa intente apha wasinika izinto ezibukana ezibonakalayo, wanuka abantu, waxabanisa abantu, wenza lena. Emveni kwabo ushiya abantu abamfake ifuni sifune sesisomola thina. Kodwa ngabamadoda siphuma sigcwaliswe ngamandla kaNkulunkulu, akho nto izosokola ngoba ilelizwi likaNkulunkulu libukhala inhlangothi impilo xa liphuma kwindoda kaThixo. Hayi wabazalwane wathi wafika uPaulos yathena ekuwangawangisani kwakhe hayi wathi ndiyaxinga. Jesus. Wafumana abafundi bathile wathi kubo, uMoya Oyingcwele namamkela na nakholwayo nje.
Balitsha utsho uPawulos. uphiloshinanda Ke kaloku kwathi xa uApolo eseKorinte, yes uPawulos ewajujile amacala Apolo beshumayela eliguqula uluntu eliguqulele ebucikweni kwafika uPawulos indoda kaThixo ethunyiwe egcwaliswe nguMoya Ngcwele. uMoya Ngcwele xa ugcwalisile uhamba emithanjeni hayi inkanuko zehlabathi awuyalwa nazo awukwazi i-challenge zehlabathi azikukhili uyema upropatizo lukaKristu lupropatizo lomlilo libangele indoda kaThixo igcwale. Fika uPawulo wenza eEfeso, Fika uPawulo eEfeso wadibana neThixo wafumana abafundi bathile, abafika abafundi wathi kubo uMoya Ngcwele namamkela. Moya Ngcwele njengoba nakholwayo namamkelana Bathi ke bona kuye asizange sibe noluvambayo kukhona abazalwane abantu abakhonzayo kodwa abayazi indaba kaMoya Ngcwele abazange baxelelwa ngoMoya Ngcwele bazawuxelelwa kanjani ngoba inkonzo ngibingena ekuseni kuyaprofethwa ukuthi uzafumana ibhasi uzafumana imali uzafumana ipromotion uzafumana hayi bo Satan nakamamkela uMoya Ngcwele. Hayi Paulos asiyazi le nto thina sange safa nokufa ngayo sayamkela kanjani into singasange sayifa. Siyamazi uyazi kodwa simazi uMoya Ngcwele. Sothetha ngoMoya Ngcwele kuseni funeka ibandla funeka uphume inhliziyo yakho ingqondo yakho iklineke funeka uphume kule conference uthathe izilwimi ngoba sofuneka ukhona ubhabhatizo phezu kwempilo yakho. Amandla kaMoya Ngcwele funeka agcwalise ingqondo ayirimoto uMoya Ngcwele enhlokweni yakho urimoto uMoya Ngcwele nokuhlangana nantoni ingqondo kaMoya Ngcwele Enshona zabusuku ndinoba kwenzeka ntoni ebomini bami andifocus le challenge ndifocus kwicala lakuyo sodwa sondimbone ndinje and uyaxoka awuzundiwisa uyaxoka andindawo ndizowuma ndithi hayi temacetha azi babantwana babantu benze ntona yini umphethe igongololo uJesu ngumntu ubambelela uJesu akhaniseke nobe zifungu zingenza ntoni ulidwale limi awusoze uthini buthi. bathi ke bona asizange sive nokuva ukuba kukho uMoya Ongcwele. Wathi kubo nabhaptizelwa enini naphofu. Kubazalwane nakizange yaya nakwamhlabuyalenge nankwazi kwamhlabuyalenge engiqalule kuva xa ngiphetho bengiqala ukubona kulakhathi ngethi kwamhlabuyalenge ayizange ndava nantoni anayo neriki yaphi kodwa mna ndikha into endiyazi yona ndisuke ecakwethu yamkela uYesu ndandingamamkelanga uYesu into okokubana mandishumayele kodwa ngenxa yobandingeka kunjwa esinanekweni sikamamami uJehova wayendazi ukuba ngelinye ilanga uzawundithuma phezu kwempilo yakho. Namhlanje ndilapha ndilibhatiti ndilibanjwa likaMoya Ngcwele kukani wena ungazazi iindaba zikaMoya Ngcwele ayibobekengangqina phantsuke ndisithi ndingqina ngala ndaba yam yokugcwaliswa nguMoya Ngcwele qala kwam ubhabhatizo ndiseGrandstown ndabhabhatizwa kwinkonzo ndangena ngo-10 ndathi ndithandaza ngo-10 uMoya Ngcwele wandiqhubela ekuthandazeni zange ndime hayi babazalwane ngecawe latshona okokoko ndithetha izilwini njengoba ndithetha izilwini njena latshona nangecawe iyaqhutsha iprogram lenkonzo njengoba ndithetha izilwini iyaqhuba iprogram yenkonzo zange ndithi ngengoba ndithetha izilwini kuthiwa nokulindwe mna ndathetha izilwini ingqondo yam ikhona ndahamba ndabheka emotweni
usuku bangene egameleni abalungiseleli bapheka abafundisi bakhona kwanjiwa ngamane ndokhotshwa kwathola tatu sathandaza waphela usuku imini labusuku lithatha izilimi angena kwisuku lesithathu kanti fika kwisuku lesithathu lisaqhubekeka yaphuma egrayidawuni yapheka ephathaweli ngo-5 amalanga kanifika ephathaweli ndaqale ndathetha isikhoza asifane funa sizifane yabhaptizwa ngolami yabhaptizwa ngeyakho ngeyami indlela funeke nawe ubhaptiziwe funeke nawe ubhaptiziwe funeke nawe ukuba ngafumana ubhaptizo uthi uphaka ethathe kwenye indawo ukuba ngabantu yazithatha izilwimi nani ufuneke nizithathe ngakumbi Batheke bona sabhaptizelwa elubhaptizweni likaYohane. Sabhaptizelwa ebhaptizweni likaYohane xa ufunda iBhayibhile ibhaptizo likaYohane linye ukufakwa emanzini njengaba sabafaka emanzini ngomso ngoba xa usindisiwe ufuna ungena emanzini ngomso lithuba langomso xa siphuma nomthandazo ka-6 ka-5 ngomso uphuma uthi emthandazweni sikhwela imoto sihamba sibheke emlanjeni ngoba xa usindisiwe funeka ubhaptizwe ngoba noJesu wathi Yohane ndibhaptize uJesu wangena emanzini ukuze kusase kusulungisa phezu kwempilo uyathumana usithi usindisiwe kanti uyagula ngenxa yokubulungisa ukabuzalisekisi ukusindiswa uyangena emanzini apha emanzini apha emanzini umuntu ongena emanzini how many years 18 years kufuneka ungena emanzini 18 years kufuneka ungena emanzini lungisa lo 18 years kufuneka ungena emanzini ungena emanzini izilwimi zozithetha so awuzuthetha izilwimi xa uzoqhutywa la nkonzo moyo uzathetha luphi emanzini ngoba umntu ovula inhliziyo uyazithetha emanzini oh my god wait incwadi ezenza ubushaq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 
wathi ngiyaqiqa kakuhle uthengethethe lento uthini funda wena uthi lento yakufunda batheka bona sabhaptizelwa elubhaptizweni lukaYohane. sabhaptizelwa ebhaptizweni likaYohane. Asiyazi kaKristu. Thina sifuna asiphila kwelo xesha thina. Thina siqala siphila kwixesha likaKristu. uKristu lapha ngaphakathi. uKristu yena ulapha ngaphakathi. Wathi ke uPawulos uYohane ngoba nina kweKristu ayilandanga njengoba sanifaka izandla bodini nawukhipha impanga tofana ufaka izandla uxa uhleli phezu kwela gesi kumane utisha abantwana kumane inyama niyasi kwasikolo sakho ukhipha impanga phetha nabo yaba phethanga phetha umuntu sabathi phethanga phetha umuntu phetha umuntu utata akho ngoNgcwele Nkosi yakho. Haleluya. wathi ke uPawulos uYohane kunene wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko. Wathi uPawulos ethetha akunene uJohane wabhaptiza ubhaptizo lwenguquko. Esithi abantu wathi mabatsheleleze umendo wenkosi. Esithi ebantwini mabakholwe kulowo uzayo. Esithi abantwini mabakholwe kulowo uzayo. Ayo. Wathi uJohane kholwani. Ayo, noba ndithethani. Kodwa mna njengoba ndithethani ndizohlahla indlela. Yalolu usemva kwami. Lolu usemva kwami. Ayo, mna njengoba ndilapha ngaphambili. Andikuyo fanele ndikholwe kuye. Fanele ndikholwe kulona. Jesus.
ingomso yeya nini yangoku ithethwa nini oko kukuthi kuYesu Kristu oko kukuthi nosemva kwami nguYesu bevileke ukholwa kubani wena come on class ukholwa kubani wena bevileke babhaptizelwa egameni lenkosi Yesu bavile abazange babhaptizelwe egameni likamfundisi zange babhaptizelwe egameni lenkonzo zebazalwane kukhona abantu abathi ndiyambona uchubo likadadewabo asikho kwezo zimanga thina sibukhobo likamontweni into engekhoyo into engamampungi ukubulala uqobo lomntu kaThixo unqula lo muntu thina sibhaptizelwe egameni lenkosi uYesu egameni lenkosi come on class egameni lenkosi sibhaptizelwe ndibhaptizelwe egameni lenkosi uYesu ibhaptizelwe egameni come on class ndibhaptizelwe egameni lenkosi uYesu ibhaptizelwe egameni lenkosi Yesu ngale mini yanamhlanje lifanele lidilungele ukuthi ndibhaptizwe right now bevileke babhaptizelwa egameni lenkosi Yesu bafileke ayiwa ithile vesi Incwadi yezenzo chapter number 10 verse 44. Hloko ndaba ithi inhlanga zamkela umoya oyingcwele. inhlanga ndiqabelisa wena unengqiqo yehlabathi ngoba wena ingqiqo yakho yehlabathi uzawube nditshile ngathi uzawuthi uthetha ngamagrike apho uthetha namayuda awuthetha ngamntu ngumxhosa yeyi wena msele uqonda ndini uyaqiqaqonda qaphela anenhlanga bamkelisa umoya oyingcwele Esathetha wehla umoya oyingcwele phezu kwabo bonke. wathi uKorneli thetha ndoda kaThixo ngoba ndithandisele kathi mandithumele amadoda eYopa wafika ndisinalo vesi indaba yokuqala wena wafika uPetrus bani chapter 10 bani balenga wafika uPetrus endlini kaKorneli Verse number 40. Waza uThixo wamvusa. Verse 34. Verse 34. uPetros wathetha wenjenje ngenene ndiyaqonda ngoku kuba uThixo ngabazalwane wathulela uPetrus wathulela uPetrus ndoda kaThixo wathunyiwe ngaphaya kwelacala indoda kaThixo kodwa wona loo ndoda kaThixo yayimkhatha uThixo ngendlela yaseZiyoni kodwa yayinikela ngendlela emhlabeni uThixo wathulela uPetrus wabona isitsha sisifa abonani kwakhe isitsha sisifa Petru sisala into yonke waqalula yathi hayi siqalula kuthi izinto eziyinqaba uzitshi wena kanti ngaphaya uThixo uyathetha nalaa ndoda uthi makuthunyelwe kwindoda uKorneli wathi kusensuku zine ndizila ukudla isensuku zine ndizila ukudla kwatha kwaleli lixa lemini ngelixa lesithoba ke bendithandaza endlwini yam basuka kwegqindoda yema phambi kwam inengubo eqaqambileyo yathi
Ushahada lela kwisikhathi sasephathi. Uyabona na kuKoneli. Wathi Koneli umthandazo wakho ufiwe amalizwa ngoba wena kudala ulahlekiswa ngabaprofethi kodwa umthandazo wakho ufiwe namalizwa akho akhunjulwe namalizwa akho akhunjulwe phambi koThixo namalizwa akho akhunjulwe phambi koThixo Sothandaza sasa umthandazo kusanda uviko umthandazo waphansi kwendwa ayimani kuthopha phansi komhlaba siyathandaza ngomso siyasani ngo5 silapha sizongena umthandazo waphansi komhlaba sizophuma ka-spiritual body zethu siyongena phansi komhlaba ngoba thina singabanye abantu thumela ngokwaYopa ubize eze uSimoni agama limbili nguPetrose lo ulindwendwe endlini kaSimoni umsiki wesikhumba ngaselwandle ayakuthi akufika athethe nawe ndathumela ngoko kuwe kwawo kunawe utyapile ufike kaloku ngoko sikho thina sonke emehlweni kaThixo ayikuze sizive ayibabazalwane njengoba silapha siphambi kwamehlo kabani ayiwasikopha kwamehlo ebandla siphambi kwamehlo kamfundisi uhlongwana siphambi kwamehlo kaThixo sisesingelelweni sikaNkulunkulu into sifuna ukuyiva zonke izinto zimiswa nguThixo kaloku Petrose wawuvula umlomo wakhe wathi ndiyaqina wathi ndiyaqina okwenyaniso ukuba uThixo akakhethe abantu kwiintlanga zonke zilapha nabe ngumXhosa nabe ngumZulu nabe ngumSotho nabe ngumShangane nabe uLepari bona ngumBarbari bona ngumShutha uThixo akakhethe besomuntu lawa umoyikayo asebenze kulungisa Command class lawa wayikayo ayibaqalela uPatrotest lawa umayikayo uThixo ayisebenza ukulungisa asebenza ukulungisa wamkelekile wamkelekile phambi koThixo lawa usebenza ukulungisa wamkelekile phambi koThixo mariphandasa riphandere riphatha ayikhandarabosa wamkelekile uyaziwa nakuphuma etshotshopeni nakuphuma kwisapapsa zethu nabawunamali nabawunamoto wamkelekile ukuthi inhliziyo yakho yenza ukulungisa ezabhuti nina niyalazi ilizwi elinye elenzekayo kulo lonke lakwaYuda nigqiba utsho nithi niyalazi ilizwi elafika enhliziyweni zethu elolizwi uYesu lenzekayo kwela kwaYuda liqalela kwelaseGalili Western Cape, Cape Town. I want to Joburg, KZN. Go to your house and lose a figure. Emva kobhaptizo waluvakalisa Yohane okokuba uThixo wamthambisa ngomoya oyingcwele wamthambisa lo Yesu kaya umoya oyingcwele bazalwane wathanjiswa siyapha lo wathanjiswa
Yesu. Wamthambisa nangamandla. Wamthambisa nangamandla. Ayibona namhlanje ndiyavuza la mandla. Yes, Jesus. Namhlanje ndiyawasusa la mandla. Ayibo, nawe jamani, namhlanje ndiyawasusa la mandla. Namhlanje ndiyayisusa la ntambiso. Yakho Yesu. Kuba wamthambisa ngaye umoya oyingcwele. Kuba wamthambisa ngaye umoya oyingcwele. Nangamandla uYesu waseNazaretha. Nangamandla wakhe uYesu lona waseNazaretha. Awagqiba ilizwe. Awagqiba ilizwe lonke. Esiza. Anceda ngesiXhosa. Ephilisa bonke. Ephilisa bonke abantu. Abaxinzelelwe ngumtsholi. Kwakuba uThixo behamba naye. Thina singamangqina. Ngoba kuwe wafika uYesu watshintsha izinto empilweni yakho. Njengoba singamangqina nawe ulingqina ngoba wayinceda impilo yakho. Thina singamangqina ezinto zonke ozenzayo. Zonke izinto ezenziwa nguJesu ezweni lamayuda kwanaseJerusalema abamsikayo kwakumkhoma emnqamlezweni. Yena lo uThixo wamvusa ngomnyaka wesithathu wenza ukuba abonakale. Ukuba abonakale kungekuba abantu bonke kukumangqina abenyuliwe. Ngenza uThixo wamvusa ngosuku lwesithathu wamenza ukuba bonekama bamlandelayo bangamangqina akhe. Aba basikambisuka bathi simthalile namandla. Wasithethela ngelithi masivakalise ebantwini. Wasithethela ngelithi indoda kaNkulunkulu yashumayela madoda. Wasithethela ngelithi masivakalise ebantwini. Asinayo into asiyivakalisayo abantu bakwethu. Asivakalise manzi, asivakalise wayini, kodwa sivakalise uThixo. UKristu ngamandla kaThixo. Sivakalise ebantwini siqononondise ukuba yena unguye oyinyaniso.